Ka·ibo ka·jaode ka·ja mo, andakba ma·sie dongbo. Be ma·sina nangaro mo. Oe. Ma·sina nanga. Beben ia, agaitai nok mo. Beben ia company ba GT Sky Global Private Limited, Market Private Limited ine agana. Kali ian GT Sky Global ine aganchimde. An·chingde jini ortide grant ian TG2 de an·ching ma·sia, ian global bako ma·sia, ian Sky bako de an·ching salgini ma·sia, global bade a·gilsak ian. Indide ia company-kode a·gilsak gimikan taria daka, unigimin GT Sky Global Marketing Private Limited ine agangenchim ong·ode, a·aoni salgiona, ba a·gilsak gimikna taria, ba chonaoni dal·aona, man·ichaoni kangal, ia gimikko indake miksongna taria. Na·a ino kam ka·engon, na·a dingtang dingtang kamainiako man·gen, kamainarang, jepe direct income man·gen, mai direct income-rangko man·gen, aro daily cash income-rangko man·gen. Ian direct income inggipade, na·a downline-akode nanggen, chanchipe a·bachengna agaitina, chanchipe na·a ino join ka·na am·engani chanchibo, ojadi nang·na ID card ba PAN card ba je ba voter ID, nang·ni biming correct ong·nasan na·a ga·akaia, iako on·emna na·a join ka·na gita man·gen. Aro iano join ka·engon na·a ID activate ka·na gita, nang·ni ia documents-ko activate ka·na gita, na·a tangka 1200-kode ra·bana gita nanggen. Iano join ka·o activate ka·na gita gamna gita nanggen, join ka·chengna gita nanggen. Jensalo na·a join ka·a, unode na·a nang·na salanti sal 30-na kingking, 50 salanti nang·na napgen, sal 30-na kingking. 50 chang 30 divide ong·jok, 1500 gapang nopa. Da·ode iako withdraw ka·na gita komioba sal 45-ni gisepo downline sakgnide man·na gita nanga. Degimna bisong mai ba·kode, 100-kode bisong katiriken mai ba·na, Global Matrix-na aro 100 mai ba·na katigen, ID activate ka·na, ian 1300-kode nang·na indin free on·na ga·akengaro. Aro na·a ino downline sandio man·jokni chanchibo, nang·na downline saksa join ka·atani nang·na direct income nang·na napgen, 50 dakemna napgen, changsa ka·ani join ka·atani. Aro unikode gong 9 salanti nang·na, nang·ni kam ka·rikgitna ino join ka·gitna ino nang·ni downline man·rong ong·ode ino sal 30, je gita salnaba napanggen ere gong 9-gipade salanti. Aro na sakgni ong·jokode gong 18 dake napanggen, sakgittam ong·jokode indake, sakgittamni kri, sakbrini kri, sakbongani kri indake napruanggen ro direct line-ni. Aro 50-ba sakantini indake nang·ni direct line join ka·atgipani 50-ba sakantini napgen. Changsa changpakpak napgen ere. Nikode nang·ni ki·sang donggiparangba join ka·atahani chanchibo, uaniba nang·na gong 8 gong 8 dakemna salanti napgen. Aro ini ki·sangni ki·sangba join ka·atdakbo, ino salanti gong 7 7 dakemna napgen. Dake ka·maoni ka·maona, ka·maoni ka·maonaba inima napruaigen. Dake ki·sango join ka·atna loss dongja. No 0.5-ona kingking, gong 1-ona kingking, dake ino napangaro. Iano downline-akode baitna agaigen. Komioba sakgni nimna agania. Nang·ni ska gita jegitaba donade man·a. Komioba sakgnisan nanga nigimin. Adi indakpile talatnade, indakpile experience dongja indakba. Na·a maibakoba sing·na nangode sing·aibo, talatande bang·ade bang·a. Dakgipaba indakpile talat sokgijak daka mitamkode. Aro angni talatang chingjaode, angni salanaba anga call ka·e conference ka·e on·na gita man·gen. Oh, ia, inara kamrangde mai dakgipa kamrang donga? Kam ka·narangde, na·a jensalo changsa activate ka·jok indide, tangka nangchide gamtainarangde nangja. 1200 gamjok ong·ode. Ino kam ka·nade downline mangmang ku·samna nanggen. Deba ja·mano bostu brena Vestige dake ja·mano product nakatenia kania bostu dake chingni abi jabi sam dake jat rokom dakgipa. Iako brena gita ja·made nanggen. Nakatjok ong·ode indakgipa da·o nakatgujanigimin seng·gnang dakemna nikkalia. Ja 7 sal 26 gapong iani company nakata. Dakpile pijaro. Net namjemesai? Nama, nama. Knajengama? Oh, knajak, knajak. Oh. Ama aro sing·na nangode sing·ataibo aba dakpile, dakpile, talatna dakpile. Oh, anga. Indiba da·o sengchina nanggen, anga da·o tangka man·gija. O, ong·enba. Even chingaba inoba ka·na ong·gijako ka·bo ine bagaitna man·jamo. Oe, anga tangka man·joko anga ka·na joko aganetengenba. Aro ma·sina ong·ode chingni sir-rangnaba chinga compulsory ong·geba, isongben dal·ampa dongja darangba. Anga aio jokode name dake aro tangka man·jokode, chu·gimik man·jokode name dake u·isrange waigenba. Waigenba, aro ma·sigijakode sing·ba sing·aibo kratcha·naba nangja, chingade gimikmon. Ka·naba agaite, ka·janapaba agaite, gimikna agaite. Uede, iade darangnaba kratcha·ani dongjaba. Hoiba. Iade kratcha·ode na·a nangan aiba. Aro dal·ampa daka ong·ode na·an man·skajawa. Nikoa. Aro an·tangba dakpil tala dongjemna ku·sikin bilbil babil daka aria. Oi. Maiba gita jakkalaro sia. Ka·dong gita. Hoiba. Aro join ka·giparang mitamkode mesokpilgijaka, basakode ka·na aganparang phone ka·tongchakode number taran bang·ina. Mitamde ka·jan dakgipa. Oh. Chanchirangni bumo. Da·ode tangka dongkuja, anga tangka dongkuko agantengenba ne. Ia sing·na contact ka·aibo mo. Oe. O, teng·ringna. Oe. Ia teng·ringa golpojama. Anga mute donimna mande jikjaka bang·a, dike na·song anga tengka nemna done, oi. Ong·a dong, ong·a. Mikkang antirangko nina? Dokan tango adjust ka·ataibo da? Ru·tangjokode, by chance, mikkang jarangde, din aganiane tangka barigen nimna kina kina dakiane. Oh. Dakoba aganani man·jaini giminde, chingaba, jeoni dike chingni salani dal·batpangni aganani gimsa agana. Aro product-rang nakatjokode change. Bagan na, we, bagan na man·jokma, bagan na man·jokma. Da·o mitingan chance mo. Oe, aro da·ode badina gagen. Na nangan skang join ka·apakaia. Oe. Gital ong·emina. Aro ia company bi na biko chinggipakode Rashmi Ranjan minga, Orissa-oni. Sa minga? Rashmi Ranjan. Rashmi Ranjan. Oe, Orissa-oni. Oh. Aro chingni salangni bisongmon apsan apsan ku·mol kam ka·ong·a. Dike isongba A·chikin, dakoba ru bikotbade A·chik ong·ja, dakoba isongba apsan apsan kam ka·ong·a. Oh. Anga tangka man·ako nigrikeming aganatene apa? Teng·ringna mepaibo mo, contact ka·aibo. Hoi. Mani dis kele nibo mo, adjust ka·e nibo. Donchengna ija da·sio phone ka·chikgipa. Oh, acha, acha, acha. Acha, kode.